Já, kæru hlustendur nær og fjær, verið þið velkomin í uppskeruhátíð Pingjunar, uppskeruhátíð fyrstu seríu. Fyrstu seríu. Já, og við erum ekki einir hér í dag, ég og Yngvi, heldur erum við komin með frábæran gest sem við þekkjum hvorugir. Já. Hann uppistandandi og grínisti og Uppistandandi? Sagði ég það? Nei, uppistandari og grínisti og auglýsingasmiður. Og segir maður ekki uppistandari eða? Jú, þú sagðir uppistandandi. Já, ég veit það, já. Það verður svo gott að ég stæði yfir ykkur. Og svo gaman að minnast á það að hann einn af okkar fyrstu Deep into Pingjan meðlimum. Já, þannig komum við auga á hann. Engin annar en Jakob Birgisson, verður hjartalega velkomin. Takk hérlega fyrir það. Minnir Já, heiðurinn. erum við ekki með einhvern... Nei, ég kann ekki á þetta. Þetta samt töff. Þetta var... Alveg hræðilegur á tökkunum, sko. En byrju, hvað ég fyrsti gesturinn ykkar í þessu hlaðvarpi? Jú, jáfnframt, okkar fyrsti gestur, sko. Ég man nefnilega ekki eftir öðrum og ég nú bara búin að hlusta á allt, sko. Ég segi það, sko. Mér finnst það rosalega flottur heiður. Já, gaman að heyra og þetta svona, þessi þáttur átt að vera svona director's cut. Pínu brenglaðir hvað við erum búin að gera út af þetta sé fyrsta sería. Já. Og hún var náttúrulega sett á laginnar bara þessi fyrsta sería til að svona kanna áhugan. Já. Dedicatuðum á þessa 10 þætti. Akkurat. Hver veit hversu margar seríunar verða? Já, ég segi það. Það sem ég óttast mest að þetta verði eins og True Detective. Fyrsta serían var geggjuð. Já. Önnur sería, þá breyttir aðaleikara og hún sökkaði. Já, ég tekið undir það, sko. Þannig að mesta pressan í dag á þér, Jakob, að performa. Annars erum við sko bara með uppskriftin að True Detective Season 2. Þetta alltaf svona þegar maður flokkaða niður í eitthvað. Þannig að alltaf hættur að næsta verið ömulegt. Já. Það bara þannig. Það enda rétt. Heyrðu? Já, við ætlum svona bara að fara yfir þetta á léttu nótunum, þessa 10 þætti. Og svo erum við að sjálfsögðu eins og öllum góðum uppskeruhátíðum sæmir með velun. Já. Fyrir svona, já, við erum með 10 velun og sem þýðir að það get ekki allir fengið velunir í dag. En við erum búin að svona niður njörfa þetta og svo kannski fáum við einhverja skoðanir frá Jakobi á valinu. Já, akkurat. Þannig að já, þá kannski bara ekki bara fara í samstarfsaðal okkar. Samstarfsaðala, jú. Það sjálfsögðu Dominos. Já. Það þriðjudagstilboðin. Akkurat. Svo það Kjaldan. Grunninnviður eins og komið inn á það. Hvar ert þú að sækja þína ásækninga? Það Kjaldan. Já, sjálfsögðu. Ég fer á Kjalduna alveg svona 10 sinnum á dag. Það ekki? Jú, það hlutabréfamarkaðurinn og skuldabrifin og fréttinnar og ásækninganir. Það allt. Já. Og jável með þriðjudagstilboð við hliðin á þeir eða hvað? Já, hugsanlega. Á þriðjudum, einmitt. Það gerist, já. Ég viðurkenni það. Herðu, og svo komin nýr og mjög svo velkomin samstarfsaðili. Það Payday. Já. Og þú berð þeim nú fallega sögur. Já, og það nú svona grunninnviður fyrir einyrkja og minni fyrirtæki. Já, algjörlega. Sem að við verðum vonandi brátt. Ég vil meina, lífið sé á stutt til að vera með lélegt svona reikningasystem, sko. Já, þetta náttúrulega bara massíu tímasparnaður. Já. Ég nefnilega ekki nýtt með þetta, þannig að ég þarf að fara að kíkja á þetta. Ert þú að handskrifa reikninga og senda í pósti? Ég segi það ekki, ég hef nú notað netið, en ég verð að kíkja á þetta. Payday, já. Það þægilegt að geta einfalda ferlana. Já, og ég var að nota annað áður en ég kom þarna yfir. En það sem heldur manni alveg, geirneldum inn í Payday að þeir eru með mælaborð yfir sem sagt heildar upp að reikninga á ári. Já. Fram að því, þá vissi ég ekki hvað ég var með tekjur, en í dag veit maður hann alltaf bara upp á krónu, sko. Já. Og svo haldaður utan vaskinn. Þetta hefur verið vel þegið í mínu kerfi sem ég var í árum áður, sko. Hjá áttunni? Meðal annars, já. Já. Ég á ennþá eftir að prófa, en ég mjög spenntur. Og þú ert búin að, eins og ég segi, beiraðan vel söguna hérna. Já, ég held sem þetta á 3 mismunandi stöðum. Já, þú sér það, sko. Þannig að þeir eru að kassa vel út á mér. Já. En eitthvað þú með í tekjur, það hlýtur að vera. Já. 3 stöðum. Mætti vera meira. Þurfum við ekki að fara að skoða þessi fyrirtæki eitthvað? Já. Aðgátt skal höfðu í nærveru sálar. Já, skulum kannski taka einhverju spesial. Já. En herðu, þá það upptalið. Eigum við þá ekki bara að demba okkur í yfirferðina? Jú. Svona upprefjun? Jú. Uppskeruna? Akkurat. Fyrsti þáttur var náttúrulega hérna Jói útherji og Jólhúsið. Já. Og þar náttúrulega gerðum við strax alveg grundvalla mistök, sko. Já. Og sem mikill unnandi íslenskra dægulaga, sko, þá
verði ég að viðurkenna að ég skeita á mig. Já, vissið þú þetta með Jóa Útherja, hvaðan nafni kemur? Nei, ég hef ekki hugmynd. Ég held þetta sé einhver kynslóða munur, sko. Við þrír erum náttúrulega allir í neðra bilinu. Já. Við erum allir fættir 90 og eitthvað. Já. Ég meina, þú veist, Jói Útherja eitthvað... Þetta nefnilega, þetta íslenskt dægulag. Já, eftir Ómar Ragnarsson, sko. Já, Jói Útherji, sko. Og við opinberum í fyrsta skipti, hvað getum við sagt, fáið sko okkar í þessum þætti, þar sem við sögum hvaðan í fjandanum kemur þetta nafn. Mjög snemma í ferlinu. Já, og... Það samt alveg lögulegt, sko. Mér finnst það ekkert skrítið að þið hafa ekki vitað það. Nei. Já, sko, já, kannski Yngvi. En ég bara það mikil dægulaga maður, sko. Ég hálf skammaðist mín, sko. Já, ég veit ekkert tónlist, sko. Skefnilega mikið bara eftir þessi mistök, sko. Já, ég fekk nokkrar ábendingar. Það var einmitt, sko, því að kannski tökum það fram. Ég náttúrulega ekkert eitthvað svona sérmenntaður á þessu sviði að lesa ásetninga eða slíkt eða lesa svona fyrirtækin. Ég er bara lengi haft áhuga á því. Já, akkurat. Bara lengi haft áhuga á því. Þannig ég er rosalega gaman af því, sko. Ég held að þið eigið mjög stóran markhóp inni sem bara fólk eins og ég. Já. Bara svona einhverjir skrýpalingar sem hafa áhuga á svona en vita í raun og veru ekki neitt. Já. Síðan heyra þær einhverja menn hérna fara með einhverja frasa og svona. Það er líka gaman að hafa skýringa þátt sem að skýrir þetta örlítið meira. Já, það var nefnilega á döfinni, sko. Og við lofuðum því bara í fyrstu 3 þáttunum. Það er líka fullt af einhverjum dútum sem halda þær vitið þetta allt sem vita er ekki neitt. Nei. Vita ekki neitt. Akkurat. Haldabræðir séu snillingar og þeir keyptu Íslandsbanka á Sildavinnslunni eða eitthvað. Og eiga í Æslandir. Það er rosa mikið að þannig netbankakúrikum, sko. Og það er bara svona 5 árið er tapið öllu, sko. Ég get alveg lofað ykkur þeir eru verið búin að fjárfesta í einhverju rugli bara og tapa öllu. Þetta er aldrei svona fíkt, sko. Menn eru líka alltaf að fara dýbra og dýbra, sko. Menn kannski fara út í kryptó, þetta bitcoin og svo eru þeir bara komnir inn á einhver telegramspjöll og... Já, síðan er bara veðsetja húsið og bara... Veðsetja hús foreldra svona fyrir einhverjum BitCash-pay prumpi, sko. Og voru svo spenntir fyrir einhverju fasteignafélagi eða eitthvað. Einhver poppað upp með. En þetta er sko, afi var endurskoðandi. Það var svona sterkasta tengingin inn. Já, hann var virtur endurskoðandi og var alltaf í Excel. Já. Var alltaf í ásetningunum og að fjárfesta innan og utanlands. Og hérna, því miður, hann er farinn, sko. Já. Þannig ég hef ekki geta, já, takk fyrir það, maður. Nei, tjók. En hérna... Ingi Ermaður, hann var skákmeistari líka, sko. Hann dó 2011. Já. Þannig að það er nú langt síðan, það má nú alveg grínast með það. En... Ég heyri það samt að hann var góður maður. Já, hann var mikill meistari, það var leiðilegt að geta ekki lært af honum, sko. Já. En maður þarf að fara aðra leiðir, ég læri það bara ykkur í stað. Já, við bara velkomin í hópinn, sko. Ganguður í Avastað. Já. Sorry að ég hafi hérna tröflað Jóa Útherja. Nei, bara svona á þetta að vera, þetta er bara útudúrar, sko. En Jói kom nokkuð vel út, eða ekki? Hvað séu? Jú. Jói kom nokkuð vel út í ársendingunum, getur við ekki... Jú, ég get staðfest það. Jói var flottur, þetta var hérna einhver EBITDA upp á 26 milljónir hérna 2020, skammtíma greiðslu hafði náttúrulega frábært, 2,32. Hafðið þú heyrt skammtíma greiðslu hæfi slutföll svona fyrir... Mér líður að segja að hafi heyrt þetta orð einhvern tímann en ég hef aldrei haft neitt skilning á því, sko. Það er þetta veltufjárhlutfall og lausafjárhlutfall og það er svona hversu hæft fyrirtæki er til þess að svona greiða upp skammtíma skuldir, sko. Einmitt. Þannig að hérna, en Jói frábær þar og já, þú veist, þeir voru með tekjur hérna per starfsmann 49 sem er nú bara með í hærra sem við höfum séð, sko. Já. En er þá ekki skammtíma greiðsla hefði svolítið mikilvægt ef það til dæmis skildi koma einhvers konar áfall eða eitthvað? Jú, svona eitthvað áhlaup, sko. Já, það er eitthvað gerist, COVID eða eitthvað hræðilegt MeToo-mál eða eitthvað, þá lífið það af í smá tíma. Það er nákvæmlega þessi mantra, sko. Sem við erum að reyna að prýtsa hérna, sko. Já. Sko, það var að blanda MeToo. Ég var að segja þetta svona, ef þú ert að meta einhver áföll á reksturinn, þá var það meðal annars COVID og svo MeToo. Já, hérna, sko, einmitt. Já. En svo er það líka, í þessum þætti, þá tókum við jólahúsið, eða jólagarðinn. Já. Og ég held að þetta sé svona... Ég held að kreista minnstan djús út úr þessum reikning upp á að þetta er svona frekar hefðbundi rekstur. Við komum náttúrulega inn á að þetta er í grunninn sennilegast bara biluð viðskiptahugmynd á sínum tíma. Að taka eitthvað sem er seasonal 1 mánuður og halda því opnu allt árið. Já. En í rauninni, sko,
ég fekk ekkert feedback á þetta jólaástóð nema fólki fannst áhugavert. Samt svona pínu svo tenni bara. Já. Það bara sól allt árið einhvern veginn, þú getur alltaf farið í það, bara svona, farið jólinn þannig, Já, það já. svona góð pæling, sko. Já. Það eru til svona jólafíklar, telja niður og allt, sko. Já, akkurat. En það var svona stöndugt bara fjölskyldu fyrirtæki sem bara rekið ágætlega og ekkert rugl Ekkert rugl, held ég. Sko, eða ekki? Jú. Ég held ég að minnst á því þættinum að þetta væri vantilega vertíðabundi við jólin sko, eða þú veist að einhver leiti að mesta salan færi sennilega fram yfir hátíðanar. En svo held ég bara alls ekki. Nei, ég held að bara þegar sko. ferðamannastraumurinn kemur á sumrin. Já, það vertíðin sko. Ég held að það sé málið sko. En síðan líka annað með jólahúsið, þetta langsamlega minnsti reksturinn sem við tókum fyrir. Vestan var bara, er 107 milljónir sem stórgott fyrir þetta fyrirtæki, en þau eru með 4 starfsmenn og Jói reyndar með 7, en velti 3 sinum meira sko. Heyrðu, eigum ekki bara dembókur í næsta þátt? Jú, þá var það þáttu 2. Það hérna Ísbíllinn og Omnum. Já. Var það ekki? Jú. Já. Það var hann Geiri Balda okkar hjá Ísbíla útgerðinni, bróði Kitta Balda. Já. Hann þarna að selja einhverja 200 jæðpakkar á dag að meðaltali. Já, það var bilun. En þú veist, hann sló öllum helstu ísbúðum landsins við, bara hvað var þar þá hérna EBITDA-framlegð. Já, akkurat. Og sko, frænka mín var að vinna á ísbílnum í gamla daga og vinu minn bara nýlega. Já. Keyrum all landið á ísbílnum og fara inn á hvern einasta sveitabæ bara í Skagafirði og Austurlandi og allt þetta. Já. Og þau eru líka að gera eitt sem mjög sniðugt, að það mitt, þú veist, rækjur og þorskur og eitthvað. Eru þið farið að selja það? Já, þau voru í einhverju fristnum. Ég held að það væri pizzur eða eitthvað þannig bara, meira. Já, ég held að þið séu alveg bara með allan katalógin í svona frosnum mat líka. Þetta breytast bara í 10-11 á hjólum eða? Já, það svona, en ég reyndar þú ekki að fara með það sko hversu mikið hlutfall það og hvort það sé alltaf. En ég meina þetta náttúrulega líka oft fólk sem einhvers staðar út á landi sko, einhverjum svona afskektum sveitabæðum. Færi ekkert heimsókn nema svona 2 ári. Já, svona bústaðahverfi líka á svona. Kaupa eitthvað í soðið. Þetta mjög mikilvæg byggðastefna að halda ísbílnum gangandi. Já. Sammála því. Kitti Balda og heiður skilið. Já, Geiri Balda. Geiri Balda. Það bróður Kitti Balda? Já, það bróður hans. Þú veist, ég held meira þess að þeir fara á Kvíabryggju, sko. Þú veist, þeir eru bara að fara allstaðar. Þeir eru bara að fara á fangelsinn og þú veist, það er bara út allt. Þetta alveg útgerð. Já, þau eru bara, eins og ég segi, bara í öllum landslutum með þarna, hvort það verið 13 bílar eða eitthvað. Ég ekki alveg með það fyrir fram. 11 eða 13. Já, hvort það verið 11. Bara frábært, þau hafa keypt bifreiðir fyrir 54 milljónir í líftíma félagsins. Þannig að það er svona þeirra, svona, hvað segir maður, þeirra grunninnviður, bílarnir. Algjörlega. Þessum sama þætti, Omnom. Já. Það sem að situr eftir með Omnom út af því að við tökum hann líka saman á eftir að þau voru með langsamlega mestu álagninguna. Við svona fórum meira að leggja áherslu á hana í seinni þáttum. Já, þau kunna smyrja á þar. 339% álagning. Ertu Omnom maður? Já, ég hef alveg svona, ég ekkert mikið eitthvað að kaupa með súkkulaði, en ég hef svona fengið þetta hér og þar. Já, akkurat. Þetta gott, sko. Þetta gott. Og þetta flott, þetta eru fallega pakningar og allt þetta, sko. En afgrætli álægningin sé svona mikil, bara þetta eitthvað gæðavara og þú þarf bara að hafa hana mikla til þess að þetta ganga. Það er náttúrulega dýr, sko. Þetta svona einhvers konar munaðarvara. Þú ferð út í búð og kaupið súkkulaði, sko. Þú getur keypt þér sama magna súkkulaði á 5-fallara verði, sko. Ég held að séu líka alveg takmörk fyrir hvað þeir geta framleitt mikið, sko, í einu. Það er alveg svolítið stús þarna eftir að Zac Efron eða hver það var sem kom ina. Ég held að það var alveg lent í pínu framleiðslu vandra, sko. Já, einmitt. Þú veist, þú þarft alveg að halda þessu gangandi alveg endalaust, að meðan Nói Sirius eða eitthvað, kannski bara fleygir einhverjum vélum að stað. Já. Gott ef við glemdum ekki að minnast á Zac Efron í fyrsta þætti. Ég held við nú eitthvað minnst á það. En þetta er góðu punktum með framleiðslu vandan, sko. Já, gæti verið. Gæti hafa lent í einhverju vesinni, sko. Þú ekki fullur að þessi einhver framleiðslu vandi. En þetta ég held skilur þetta með smærra súkkulaði. Já, þú veist, Nói Sirius er náttúrulega bara með versmiðju. Þetta er allt bara automatað, sko. Þeir geta bara ákveð að gera bara 10 stykki núna, þá er það bara komið á morgun. Segir það, sko. Ég sé fyrir mér fyrirsögnina. Jakob segir framleiðsluvandi stærsti flöskuháls Omnom. Þetta fer í bréfin. Já, þetta fer á kelduna bara. Var eitthvað fleira af Omnom svona? Nei, mér fannst við coverað á nokkuð vel, sko. En ég held að þessi vinsæl gjafavara og ég fór nú inn að opna reikninga.is
Herðu, já, það er frábær nýjung allavega fyrir mér. Já, ég held að það gæti stundum komið sterkt inn að til dæmis sem að fyrir á opni reikningar, þetta sem sagt bara bókhald ríkisins eða eitthvað svoleiðis. Þetta sem sagt opni reikningar, getur séð til dæmis að þú slærið inn omnóm þar, þá eru greinilega einhverja stofnanir að gefa starfsfólki eða eitthvað. Þá alveg... Var þetta ekki bara fjársýsla ríkisins eða? Veitu, hvað það eru? Opnir reikningar.is hvetjum bara hlustendur til að slá þetta líkin. Þetta snildar laust. Svo skrifum maður bara hérna í byrgjum og síðan getur þú valið tímabil. Getur farið svolítið aftur í tíman, tekið 1 ár eða eitthvað og svona. Skal taka hérna 2020 og við vorum með, hvað var þetta, 400 og eitthvað milljónir í veltu. Já, sorry, taliði bara áfram. Þetta er nefnilega mjög skemmtilegt og síðan er líka Reykjavíkurborg með eitthvað svona opin fjárhagur eða eitthvað. Þá er þetta að sjá sko ýmislegt alls konar fyrirtæki sem að ríkið og borgin er að versla við. Já, sko. Þetta er nefnilega stór skemmtileg lausn og ég var að heyra þannig bara fyrst áðan sko. Já, það er nefnilega ekkert allir sem eru meðvitaðir þetta. Þetta er alveg... Hvað, við vorum nú flettunum Já, heyrðu, 28. des, Landspítalinn kaupir hérna af Omnom fyrir 16,5 milljón. Já, þetta hefur farið í pakkan. 16,5 milljón. Það var ekki bara Skechers-skór það ári sko, það var líka Omnom. Var þetta Skechers-árið? Það er ekki 2020? Já, það getur verið sko. Neða sko bara fyrir annan skóin svo. Hvað eru aftur með plötuna á? 750? Getur verið þetta 22.000 Nei, ég held að það verið súkkulaðistykki? Er þau ekki hærra? Æ, ég man ekki. Nei, allavega. Það er einhverjar súkkulaðiplötur sem enduðu þarna á Landspítalinu. Það hlýtur að vera einhver magnafsláttur. Já, klárt. Við erum fast að ráð fyrir því. Já, en allavega, við getum verið með þetta svona til hliðsjónar og það er rosalega gaman oft að sjá bara, býtu, hvað var atvinnu og nýsköpunarráðuneytið að kaupa hérna fyrir 270.000 kall eitthvað, bara jómfrúnni eitthvað bara. Já, þetta er sundulið eftir stofnunum með. Já, þetta er sundulið að það eru dagsetningar. Brilljant. Þetta er nefnilega rosalega gott. Getum við flett hér upp hérna? Ég veit það ekki. Sko. Ég reyndi það mér að segja. Ég sá ekkert það. Nei. En það er líka því að hjá umboðsskrifstofu sem eru örugglega rukkin. Já. Þannig að ferlið er ekki eins gagnsætt þar held ég sko. Já. Ég segi bara hafið þökk fyrir þessar upplýsingar. Já, ég held að það var þetta að hafa svona spesial bara opni reikningar. Já, það væri geggjað sko. Og hverjir eru að eyða mest í mat og hvers konar þjónustu verið að kaupa og svona. Það var minni mig eitthvað hafari daginn út af áfengiskaupunum. Já. Þá kom í ljós að eitthvað ákveði ráðuneyti hafi bara verið að með eitthvað langsamlega hæsta upphæð í einhvern spýra. Já, ég man ekki hvað það var. Heyrðu. En þriði þáttur. Þá erum komin í þriðja. Það var hérna Flatey og Sambíón. Já. Og það var eiginlega bara einn af mínum uppáhald sko. Já, ég veit ekki hvað það var sko, en svo ef ég tæki Flatey náttúrulega, það var bara rosalegur uppgangur á þeim, voru hérna með 31% meðal tekjuvöxt milli ára 2018 og 2020. Já. Opnað þetta í lok árs 2017 alveg með þvílíkri sprengju sko. Ég held að þetta sé yngsta fyrirtæki sem við tókum fyrir. Já, ég held að það geti bara vel passað. New kid on the block. Og þau voru, hvað sér þau? Það er bara vel heppnað sko. Já, einmitt. Og þetta er einmitt með þessa pítsustæði sko að stundum veldur maður fyrir sér sko hversu mikil samkeppni þeir eru sín á milli út því að pítsustæðir eru svo rosalega mismunandi dæmi sko. Þetta er oft meira svona veitingahúsið sko. Já, akkurat. En þetta er góður rekstur sko. Já, þau voru hérna með hæstu marginuna af þeim félögum sem ég tók fyrir, eða álagningu sko. Já. Og voru þarna með einhverja, hvað var þetta, 200%, 264% álagningu. Og náttúrulega, það er alltaf talað um það að pizzurnar, það sé sko hæsta framleiðin á því sko. Já. En nokkuð þægileg framleiðsla. Já, einmitt sko. Það er hægt að prísa þetta nokkuð hátt með að við bara ódýr hráefni sko. Já, bara pizza, alltaf solid. Bara pizza. En já, svo var annað sem að mér fannst athyglisvert í þeirri umfjöllun og það var að sko reksturinn er nánast bara hérna að fullu fjármagnaður með eiginfé sem sagt segir okkur það að þau taka örlítið lán hann í byrjun sem var einhverja 8 milljónir minni mig og svo bara með einum stað og svo bara voru þau að hagnast og það var bara, því var endur fjárfest bara í næsta stað. Allt sem kemur inn í kassan fyrir að búa til næsta stað og svo bara hagnaður það árið í næsta stað. Þetta eru í rauninni
Og the original hugsjónarfólk sem hlæri í dag. Já, það nokkuð mikið hugsjónarfólk hjá okkur í dag, en ég held að það sé óvægt að segja að þau standa framlega þannig hjá Flatey, sko. Já, ég nefnilega alltaf stressaður þegar ég sé fyrirtæki færa út kvíanar og fjölga stöðum og svo. Já, einmitt. Maður hugsar alltaf vonandi ekki mikið af einhverja lántöku og einhverja ævintýramennsku. Nákvæmlega, sko. Já. En þetta er mjög fallega gert hjá þeim, sko, málið að þrátt fyrir þessa eigin fjármögnun á fyrirtækinu, þá hafa þeir samt náða að greiða sér út arð, sko, upp á 42 milljónir. Þetta árin 2019 og 20, þannig að þau virðast hafa það nokkuð gott, sko. Já, það er fínt penningur. Þetta er líka eins og upp á sig þú ert að segja með lántökuna, sko, þú vilt komast í vinstri vasan hjá Binna í bankanum. Já. Leið og seilist í hægri, komin í báða vasana, þá skellir hann á því handjátnum. Þá er stórið tæpur, sko. Já. Og þá áttu byrja sko, eiga erfitt með svefn og allt verður svona erfiðara, almennt stress og meira líkur að gera mistök og svona. Við viljum ekki fara og það er svolítið sko, nei, höldum Binnanum góðum, en sko einmitt með samfélagið, rekstur sem ég held að allir þekki, bíóreksturinn, Sambíóin, heitir samfélagið, og við náttúrulega gáum þeim verðlaunin fyrir I'm Still Standing, eftir COVID útreina, það var mörk, 2 metra reglan og 1 metra. Það var reynt að murka úr þeim líka. Já, það var bara eins og bændur í gamla daga ganga á gæsir þegar það gátt ekki flogið, sko. Það var bara gengið með kylfur og murkað á túnunum. En svo heyrðist ekki múk frá þeim. Þeir voru ekkert að væla, sko. Nei, ekkert væl. En það var svona, mín tilfinning var að það var eitthvað svona pínum fyndin rekstur. Já, ok. Eitthvað funny. Já, ég veit ekki af hverju, það var bara mín tilfinning. Það er bara fyndið, sko. Já, þetta er náttúrulega áratuga gamall, eða margra áratuga gamall business. Já, og eigandi legend in the game. Já. Og þarna fengum við náttúrulega svona, ég fekk mína fyrstu útúðun þarna. Náttúrulega klikkað á því að það eru 2 bíó á Akureyri. Ég kom ekkert sérstaklega inn á Borgarbíó og Nýja bíó. Og öðru þeirra var lokað daginn, ég man ekki einu svona hvort. Og svo var ég myndur á að það var bíó upp á Akranesi, en það hefur engin teljandi áhrif á þennan þátt. Nei, ég fekk líka leiðréttingu það að sko að bíóhúsin nánast gangi bara eingöngu á nammisölunni, sko. Já, akkurat. Sko, því að við vorum að tala að það mætti áætla svona 50-50 skiptingu þar, sko. Samkvæmt rekstrartekjum hjá Smárabíó, þá kom það fram að það væri þannig, sko. En svo fekk ég nú ábendingu frá einum ágætin sem hefur starfað í bíó og hann talaði það að sko að sko Hollywood og þessi framleiðslu fyrirtæki erlendis sé að taka bara alveg crazy upphæð af miðasölunni, sko, og þau fóru alveg upp í 80-90%. Já, sem er náttúrulega bara bilun, sko. En síðan líka, það ekki að færast svona í aukana að eins og, þú veist, HBO og eitthvað, þeir bara gefa út allt á sama tíma og þeir í bíó. Jú, það er það nýjasta. Þannig að svona maður spyr sig aðeins hvað mun gerast í bíóhúsin. Akkurat. En enga síður, sko, ég meina eins og Sú spurning á rétt á sér, sko. Þetta er eins og í Kaliforníu, sko, bíóhúsin þar. Þar sem að síðan náttúrulega LA og allt þetta er þarna og það er rosalega flott bíóhús. Þetta er svo að fara í leikhús. Að fara í bíóhús. Og við þurfum svolítið meira þetta á Íslandi, finnst mér, sko. Ég meina Tjarnabíó, gamla bíó, eitthvað, akkur geta að fara í bíó þarna. Já, akkurat. Þið myndið ykkur stemninguna. Já, akkurat. Þessi upplifun, sko. Já. Það er eitthvað sem ég sakna svolítið. Ég er sammála. Ég held þetta verða meiri munaði, eins og þú ert kannski að lýsa, og ég fari í bíó í Colorado, sem er mjög sterkt eftir. Það voru allstaðar bara svona lazy boy. Þú ferði ekki í þessi ömulugu sæti sem eru hérna eins og bara úr einhverju gamalli herflugvél, sko. Heldur ertu bara dottin í einhverja þvílík þægindi, sko. Já, og ég hef líka farið í New York og þetta er alveg bara dásamlegt. Þetta er... Ég hef einmitt farið í bíó í Miami. Nei, farið að metast. Heyrðu, nei, en það er alveg rétt. Þannig að ef að bíóhúsin alltaf velli hérna heima, þá hvetjum við til að gera meiri munað. Meiri munað, já. Já. Fyrir okkur sem að finnst gott að gera við okkur þegar við förum í bíó. Ég segi það. Við erum náttúrulega konum með krakka, það er erfiðara í dag að skipuleggja tíma í bíó. Já, það er öðruvísi. Já. Heyrðu, hvað er næst? Heyrðu, næst var það hérna Söstenni Gröni, og hvað varst þú með þar? Guðvitt. Fjórði þáttur. Var það ekki hjallastefnan eða? Gæti verið. Nei. Það var þegar það var... Við þurfum ekki að klikka á þessu, maður svo.
Þetta er upp, en ég var allavega með Söstinni. Já, með Slippfélagið. Já, Slippfélagið. Það var minn uppáhalds. Söstinni, það er nú svo sem ekki, það er bara stutt og hnitmið yfirferð. Þetta er náttúrulega bara, þú veist, peningavél sem allar. Já. 220 milljón króna hagnaður yfir 5 rekstrarár, 2016 til 20. Þú veist, það er sama, hvað kemur nýtt það inn, það verður alltaf bara allsherjar áhlaup, sko. Já, Talandi áhlaup, sko. Já, marga vini sem hafa unnið í Söstrinni Greni. Já. Marga vini? Hvernig, wow. Ég veit ekki alveg hvernig það atvikaðist. Þetta var bara eitthvað tenging við eina af eigundurum. Hvað voru þau, 3 eða? Já, það voru minnum með 3 eigendur. Við fengum líka ábendingu. Já, sorry. Ég held hún heiti Tína eða eitthvað og er reikulega skemmtileg típa, sko. Þannig að ég er alltaf svona að hugsa svolítið hlýtt til Gröne, sko. Já. Ég var bránaður að heyra þetta gengi ágætlega. Já, og við fengum líka fallega sögu eftir þann þátt að einn af eigendunum vann sig upp. Kom inn sem starfsmaður á plani. Já, einmitt. Og náði að vinna sig upp í eigendahópin. Já. Það er hérna Ægir Máni Helgason. Já. Væntanlega. Já, þetta eru Kristín Sigríður Reynisdóttir og Aðalsteinn Þórarinsson sem eiga hérna langstærsta. Já, Ægir, ég hef heyrt hann. Já, það er heldur hann sem bara vann sig upp á gólfinu, sko. Já, Ægir Máni. Já. Það er ekkit sögu sem maður heyrir á hverjum degi. Nei, þetta er falleg saga. Já. Nei, það gerist í góðum fyrirtækjum. Já, akkurat. Þá byrjuði sem starfsmaður. Já, en sko, en viljum við eitthvað ræða bara svona þessi áhlaup sem verða þarna? Já, þú varst náttúrulega með einhverja fréttir sem við fórum ekkert svakal inn á. Það voru bara slagsmál og... Það bara þurfti að stíga fólk í sundur þarna. Já, gamli skólinn tapaði sér. Já. Já, fólk var út af því að það var eitthvað uppþótt. Þeir voru opnaði. Já. Og var að tilkynna einhver svona þríhyrningslaga borð þarna og þá voru komnir eitthvað 300 manns þarna í röð fyrir utan, sko. Já. Alveg, sko. Fólk er náttúrulega alveg klikkað, sko. Já, en nei, ég held að það sé einhver fleiri blöðum það að fletta, bara við er hálf klikkað. Já, en sko eitt hérna, ég var nú með nokkra svefnlausar nætur yfir því sem ég sagði ekki í Slippfélagsþættinum. Og það var út af því ég fann í hérna sem sagt undir kostnaðarliðunum hjá minni með sérefni eða fluggar, þá tilgreinir döður allt. Og þar kom fram að 3% af veltu félagsins var þarna pröfur og svona þegar maður fyrir út og fær pröfu og gjafir og annað. Þú komst ekki inn á það í... Nei, og ég glemdi þessum punkt og ég var svefnlaus. Ég var að hafa ekki sagt það, þannig að núna fær maður loksins ró. Já, og ég uppreiknaði þetta semast á, ef við tökum bara bransan, 5,9 miljardar, eins og við gerðum ráð fyrir þessi fyrstu 4, þá var það 179 milljónir á ársgrundvelli sem að fyrirtækin er að gefa okkur neytendum bara í pröfur. Pælið í tíma. Já, og gjafir eða... Ég reyndar ekki mála lengi núna, en maður fær alltaf pröfu. En þarna er svona, þú gefur smá en fær það aftur, sko. Já, akkurat. Þetta er svolítið fallegt. Já, hvað ert þú alltaf að segja þarna með gera fíkilinn háðan? Já, gera fíkilinn háðan. Það er svona þitt... Ég get alveg ótt að fyrir það að málningabransin er svolítið þannig. Ég er nýlega búin að mála heila íbúð og svona og fara í búðinar og svona. Og það er rosa gaman að tala við góðan málningasölumann. Já. Það er alveg hrikalega mikil munur á sölufólki í þessu. Já, algjörlega. Og góður málningamæður, hann veit alveg hvað hjarta slær og hann svona góðar leiðbeiningar og sýnir manni variasjónir og þeir eru að blanda þetta, maður verður alveg gæsahúð. Já. Finna litina. Já, síðan er svo gaman að mála og þekja allt vel og passa þetta lítið vel út, sko. Ég verð bara viðkynna, ég hef aldrei málað, þú veist, eitthvað. Mér finnst það skemmtilegast að kaupa málingu, ég verð þetta að mála eitthvað. Já, skemmtilegast við að fara inn í málingabúð er bara orðaforðin. Já. Maður lærir svo mikið að nýjum, ég mun náttúrulega gleyma leið, sko, en þegar menn fara að segja eitthvað sem matt, þá held ég að byrja að tala dönsku við mig. Ég náði ekki, þetta er svo matt. Er þetta ekki dálítið svona... Er þetta svo matt? Hvert eru við komnir? Er þetta ekki dálítið svona sérfræðingatal? Eins og þú veist, ég líður alltaf eins og hálfvita þegar þú fer til Bibil að virka, sko. Hann alltaf reynir einhvern veginn að talar bara annað tungumál, sko. Já, þetta er svo þegar þú ert að kaupa lakk, sko. Já. Og eitthvað svona, viltu matt eða glans eða háglans. Ef þú ferð í háglans þá þarftu náttúrulega undirbúningsvinnan þarf að vera ansi góð hjá þér. Ef veit svona með krosslaðar hendur og svona. Alltaf er að rimla eða stekja veggina. Við erum í húsi þessu. Ég er bara leikmaður, sko. Okkar er byggt 31, sko, þannig að það er alls konar svona viðar, hvað heitir þetta allt? Þetta er svona panelar og eitthvað dót, sko, og svona stórir gólflistar, sko. Og ég vildi fara í háglans, sko. Ég sagði Sólveig, kærustuna mína, sko, við förum í háglans og ekki að ræða það. Ekki að ræða það.
Þá sjást líka allar rispur svo vel og Já, en hvað sagði sölumaðurinn? hann var ekkert endilega að tala um Hákland sem að það var með sérfræðingi í þessu sko. Já. Það væri fagmaður, þá gætu við farið í Hákland sem það er svona meira trikki. Við fórum í millivegin. Hvað er það, 60% eða eitthvað svoleiðis? 60, 40% held ég. Eins og ég segi, þú veist, þú ættir eiginlega bara að prófa labbin í málningabúð og bara spjalla til að fá orðaforðan. Þetta er alveg nýr heimur. Heyrðu, já, en bara Slippfélagið frábær rekstur og allt upp á 10 þar. Og þessi málningabransi, það náttúrulega vakt upp stór augu að enga langtímaskuldir, við munum eftir því. Alveg rétt, já. Binni bara kemst ekki að. Nei. Bara old school. Hún ekki hleyptin, já. Herðu, en svo var það næsti þáttur, þar á eftir, það var Lindex. Og svo þinn þáttur. Kom ekki eitthvað sambarlegt mál upp þar þegar þau opnuði í Smáralindinni fyrir svona 10 árum? Já, ég man það nú ekki alveg. Búðin var bara tæmt. Já, ég man að það var annað svona áhlaup, sko. Það er rosalegt, sko. Þá voru þau bara með eitthvað barnaföt, eða ekki? Jó, þau, sko... Heyrðu, það er eitthvað eitt sem ég langar að adressa með Lindex. Það fór nefnilega tvennum sögum af, sko... Hvernig þau byrjuðu? Þú varst með þessa sögu að þau hefði byrjað út í Svíþjóð, það ekki? Já, þau byrjuðu út í Sæluríkinu. Svo heyrðum við úr öllum áttum að þau hefði bara byrjað í bílskúrnum á Selfossi, sko. Mér líður nefnilega eins og þau hafi byrjað á Íslandi, síðan farið til Danmörkur og fengið umboðu þar vegna þess að þau voru svo góð í Íslandi. Ég hlusta einhvern tímann á eitthvað á viðskiptamoggunum, þá voru þeir að fara yfir eitthvað viðtal við hann Albert, sko. En það getur verið rangt hjá mér, ég er ekki svo minnugur. Sko, ég finnst eiginlega best að nýta þennan þátt í að leiðir þetta ekki. Þetta er svona, leipast það nýrri kenningu. Var þetta ekki þannig að þegar kemur annar þáttu til að leiðrétta allar rangfærslunir í þessum þætti? Allavega var mín grein þannig að sko, þau eru þarna út í Sæluríkinu og í námi. Það er Svíþjóð. Og hérna... Og hún byrjar að sko selja vörur frá Lindex í Svíþjóð heim í gegnum einhverja netverslun. Hvort það hefur verið Facebook eða eitthvað. En svo kemur hún heim og byrjar vissulega með eitthvað þarna í bílskúrnum á Seltjarnarnesi, eða þau. Þannig að þú veist, ég held að þetta er líklega rétt hjá þér. Þarf að ræða það eitthvað frekar. En ég man bara... Mér finnst þessi köpenkenning samt fín hjá þér, þannig ég held að þetta ekki að afskrifa. Nei, en þetta byrjar eitthvað svona, en þau eru líka með í Danmörku umboð. Þeir eru með umboð allavega held ég í Danmörku. Lindex á Íslandi? Já, sem sagt fólki sem er með Lindex á Íslandi. Ég er eiginlega alveg viss, nú er ég búin að stressa mig, en þau eru komið umboð einhvers þar úti líka vegna þess að einhverju höfuðpaurar þarna sáðu bara að þau eru alveg að gera allt bara, þau eru bara að sprengja flugeldaðan á Íslandi, allan ársins hring. Já, þú veist, fáum þau hérna til Skandinavíu. Og það var ekki lélegt sæn, því að þú veist, þetta er bara náttúrulega skilgreining á þessu hugsjóna fólki sem að hlæri í dag, sem við höfum rætt áður, sko. HSHD. Í rauninni bara hinn íslenska peningabrent vel, þar sem þau eru búin að starta þarna. Þau eru bara að spæla máninga, þú veist, þau eru búin að greiða $500 milljarð í arð á árunum 2012-2020, sem er 56% hagnaði félagsins. Líka bara góð álagning. Já, þau voru einmitt nokkuð flott það líka. Og já, og svo var, í sama þætti voru við með hjallastefnuna. Það var nú eiginlega bara svona smá... Hann var alveg grillaðu þáttur. Það var alveg, en ég hefði gaman af því, sko. En ég hugsaði mitt, þetta er mjög flókið einhvern veginn að lesa þess út úr þessu. Ég hefði viljað bara ítarlegan þátt hjallastefnuna. Bara hvað er að frétta, sko. Þetta er nefnilega, sko, það byrja að varast hvað maður segir, sko. Því að eins og við rættum að þetta er hitamál, sko. Og svo þú segir með þessar Facebook-grúpur hér og þar út landið, sko. Já, og líka fólki er síðan með börni sín í einhverjum skólafötum og þá má einhvern veginn ekki segja neitt. Það er bara eitthvað svona, hvað virkar þetta? Eða bara, þú veist að fólk bara fer í kerfi, sko. Er barnið þitt komið inn á leikskóla í Reykjavík? Já, það er í stúdentaleikskólanum, sko. Það er ekkert hjallastefna, sko. Nei. Bara, en síðan vonandi, ég bý nú bara með leikskóla í bakgarðinum, sko. Það er Drafnarborg eða Drafnarsteinn og Drafnarborg og allt þetta er hérna. Er einhver svona aðferðafræði þar sem þú hefur tekið eftir? Í leikskólanum sem við erum í núna? Drafnarsteinn, það var svona einlega sem kom með mest óvart bara það eru margar mismunandi stefnur í gangi. Oft eitthvað svona high scope, það er eitthvað núna, sko. En þú veist, yfirleitt er þetta, held ég, hjá þessum opinberu, er þetta ekki bara eitthvað svona frekar hefðbundið? Bara svona, við skulum ekki vera að lemja börnin og við skulum leyfa þeim að, leyfa þeim að skýta sér stundum út til þau borða og eitthvað svona. Já, ég held það.
Ég þekki ekki. Ég nefnilega sko það sem stressa mig mest sko, ég nú engin uppeldissérfræðingur og þess vegna ætti ég ekki að fara að tala þetta vegna þess að eins og við ræddum hérna við erum að ganga hraunni sko, því að ég bara svo hlindu því að fólk gera það sem þetta eftir hugan, hérna með mikið, það eitthvað svona sem ég veit reyndar ekkert hvort það hjallastefnan, þetta segja ekki nei. Já, einmitt. Þetta hérna, þú berðu eitthvað virðingu, þetta svona einhver gagnkvæm virðing sko, síðan alltaf sem að skorti kannski einhver auðmýkt fyrir börnum með eitthvað. Ég held að við eigum að segja meira nei við börnum okkar sko. Meira nei sko. Ímyndu ykkur allt fólkið en svona okkar aldrei sko. Það hefur ekki sagt nei við sumt fólk sko. Nei. Já. Veitu hvað ég meina? Já, algjörlega. En núna ég farin að tala um einhverja stefnu sem ég þekki ekki sko, þannig að ég örugglega að miskilja grunninn í henni. En það nei, hættu þessu. Þú veist, ég tekur það mikið, nei, við gerum ekki svona. Þú veist. Og þetta banna semast í sem Drafnastein eða? Nei, einhverju svona virðingar. Já. Það bara einhver stefna, ég veit ekki hvort eitthvað leikskóla sé. Gráta, sko, bara láta því friði. Bara leyfa þeim að jafna sig. Ég reyndar ekki alveg þá old school að hún fara að gráta og ég bara, nei, Nei, maður verður auðvitað bara að sýna börnum ást og vera góðu við þau og vera með þeim. Sammála því. Og þá má fólk nota hvaða aðferðir og stefnu sem það vill. Það er bara frábært. 100p. Þannig að það er ekki frekar en fyrir daginn eitthvað mikið hjallastefnu að segja. Þetta er náttúrulega bara ævintýralegt hvað þessi kona er búin að ná að byggja upp sem að... Og hún er náttúrulega bara bjóð til eigin stefnu. Ef við horfum 30 ár fram í tíman og það sem þú ert að leggja grunninn að núna er bara Jakobs stefnan. Það væri ótrúlegt að hugsa til þess að þú myndir bara leggja lífið þitt undir þetta. Einmitt, það er rosalegt. Sem að hún hefur gert, sko, þannig að þetta er virðingavert, en ég verð að segja bara, þetta var ekki minn tepolli að leggjast yfir þennan bransa, sko. Nei, þú hefur líka, já, einmitt. Hefur eiginlega átt að, hefur betur sleppt í kannski. Já, og það blossuðu ritdeilur náttúrulega á sama tíma og móður mín er leikskólakennari og systurmæðum mömmu minna. Fólk er líka bara viðkvæmt fyrir því að maður sé eitthvað að tala um hvernig eigi að ala upp börn. Já, þetta er það dýrmætasta sem fólk á, sko. Fólk tekur þessu persónulega. Já, algjörlega. Herðu, svo var það hérna, hvað var þetta, 7. þáttur, Eldum rétt og... Það var áhugaverið þáttur með Eldum rétt, fannst mér. Já, sko, það sem náttúrulega sko, fyrir mér stendur þar helst upp er þetta heikni góða skammtíma greiðsluhæfi. Títt nefnt. Ég nefnilega... Já, sorry. Nei, halda áfram. Ég nefnilega bjóst við því að Eldum rétt einhvern veginn stæði aðeins verð. Það gerðu, út af því ég hugsaði þeir hljóta við, þetta svona létt Uber-dæmi bara, þú ert alltaf í mínus þangað til að þú ert bara komin með hverja einustu blokk í Reykjavík. Já, akkurat. En, veitir hvað ég meina? Já. En þetta var bara að byrja að ganga svolítið vel. Já. Fljótlega eftir þáttin ykkar kom náttúrulega fréttum að Horni Vaff. Hagar keypti, já. Horni Vaff var að selja, þeir höfðu komið inn fyrir 2 eða 3 árum. Þeir keyptu 50% sem að eigendurnir áttu. En síðan kom við mitt, það var Horni Vaff sem var að kaupa öðru fyrirtæki og því voru, sem að ekki rinnilega, það er svona gæðastempill á Horni Vaffi komið. Já, þetta var smá flétta því að Basko keypti þarna eitthvað í þessu. En það er rétt, Hagar tóku þetta bara yfir, sko. Já, akkurat. Það er rosalegt, sko. Já, þannig að... Og hugsanlega var einhver hjá Högum bara að hlusta á ykkur, sko. Það var okkar kenning. Já, einmitt, og bara rumpa þessu af, bara komið sér gegn bara yfir nótt, sko. Þetta var bara eins og í hruninu, bara þegar slitastjórnindar og allt þetta, þurfti að kalla þær til. Þetta var bara kallað til og keypt. Það væri nú gott að verða þannig hreyfiafla að fyrirtækja markaðar hlusta á hlaðvarpið. Já. Og keyrir svo bara stað og kaupið það sem við talaðum. En ég var að rugla, sko, Horni Vaff keypti í S4S daginn. Já. Eftir þetta. Já, sko, þetta er hérna Horn var það ekki, sem kaupir hér. Er þetta ekki hérna... Er ekki Vaff þarna félagið eða sjóðurinn þarna sem er að kaupa í óskráðum fyrirtækjum sem eru... Jú, þetta er í rauninni sko framtakssjóðir í stýringu held ég á landsbyrjum fyrir einhverja lípa. Já. Þannig að þeir svona grúpa peningunum þarna inn og fara að taka einhverja snúninga. Hvað þarf maður að eiga til að fara að fylla í einhverju svona? Er þetta einhverja 50 milljónir eða? Já, fagfjárfestir eða hvað? Nei, þetta eru bara lífeyrissjóðar. Ég held að við komumst ekki nálægt þessu. Við getum stofnað lífeyrissjóð. En ég meina, þú veist ekki Kvikubanki og eitthvað með eitthvað svona leiðir? Alltaf Kvikubanki er oft svona, þú veist, þú ert með 25 milljónir, þá getur þú hoppað henni inn í þessa leið hjá... Það er þessi fagfjárfesta stimpill sem er ansi umdeildur akkurat núna í augnablikinu, sko. Jú, einmitt.
Ég náttúrulega bara kjölfestu maður, sko. Já. Hefur eitthvað verið í bréfun? Nei, bara einhverju lítum að það, en ég samt, þú veist, það ákveðin kjölfesta. Já. Ég stend með mínum bréfum. Já, algjörlega. Ég kaupi ekki bara sel, ég bara kaupi. Já. Fórstu þungur inn þá í síldavinnsluna á Íslandsbanka eins og Það var lausafjárskortur, við getum orðað þannig á þeim tíma, en það, sko, gaman að grípa lausafjárskortin hérna með eldur rétt. Þar var sko ekki lausafjárskortur. Þar var með þess að kynnt inn nýtt hlutfall. Þegar prófnefnd viðurkenndra bókara fór á hliðina. Já, ég er náttúrulega fréttir af þeim. Það var hérna reiðufjár hlutfalli. Eina skipti sem ég tekið það var í 2,15. Já. Þau voru hérna í veltufjár hlutfalli 2,59, lausafjár hlutfall 2,25, bara stórbrotin lausafjárstaða, sko. Og einmitt, þetta reiðufjár hlutfall, þannig að þau gátu borgað upp bara skamtímaskuldir sinnum 2 bara með kassinu, sko, sem þau áttu. Já, það frábært. En svo var þetta líka, þú veist, þau byrjuði svakalega harki, það var hérna tap fyrstu 2 árin og eigendur þurfti að fjármagna þetta með láni bara upp úr eigin vasa og þarna hefðu einhverju gefist upp. Já. En þetta er hugsjónafólk. Já. En það líka annað út af því að ég held að vera rétt metið á þér, Jakob, að halda að þetta væri kannski meira bara eitthvað junk food, junk bond. Já. Þarna, nú ég bara að sletta, svona einhvern ásug eins og þetta gangi ekki sérstaklega vel. Já. Því að erlendu fyrirmyndirnar hafa áttu undir svolítið högg að sækja HelloFresh og Blue Apron, allavega á hlutabréfamarkaði, sko. Já. En, svo ekki hér á landi, þeir eru bara búin að standa sér drullu vel. Selja fyrir 420 milljónir 50% eignarhlut, sko, 2019. Já, ef við sýnum ykkur bara hérna... Svo restina núna 2022. Ef við sýnum ykkur línuritið fyrir Blue Apron síðastlegin 5 ár, þá þetta staðan. Já, það er bara í frjálsu falli. Það er bara þyngdaraflið sem að teku við hann, sko. Þannig að, á þess að vera leiðilegu, sko, þetta fer úr $136 niður í 3,87. Það er ekki alveg nógu spennandi. Þú veist, ég held að það besta sem eigendur, fráfarandi eigendur eldur rétt geti gert í dag, var að taka hagapenningin og kaupa þetta og snúa sér við. Já, þetta er ekki ráðgjöf samt. Nei. Eða bara fara í fasteignunar. Já, bara beint í steypu. Heyrðu, ok, eldur rétt, það var skemmtilegt. Te og kaffi, það var ekki skemmtilegt. Nei, mér varst það nú ekkert eitthvað svona ofurspennandi, en það var samt gott að fá þessar upplýsingar og það er líka þannig Ég var reyndar að djóka, en ok. Nei, var það ekki eitthvað á niðurleið ef ég manni rétt? Jó, við fengum síðan leiðréttingu með það. Jó, við fengum leiðréttingu, innan hús leiðréttingu. Já, sko, leiðréttingu, ekki leiðréttingu, er náttúrulega tölurnar standa, sko. Og ég nefnilega var svona pínu sorg, sko. Ég hugsaði te og kaffi, er eitthvað aðeins að... Já, sko, tölurnar náttúrulega stemma úr þættinum, en það sem að gerist er að þau loka það 6 stöðum 2018, minni mig. 18 til 19, þetta var, sko, farið að horfa til betri vegar. Og það er svona, þú veist, forsenda þessa samdráttar sem var þarna, sko. Ég var náttúrulega bara fabulera einhverju orkudrykki, búin að drekka hérna 4 Red Bull og 6 kaffibolla og... Orkudrykki að markaðurinn væri farin að býta þarna inn í. Já. En færðu þessu ekki bara meiri yfir einhverju svona heildsölu og selja bara kaffi beint út í búðir og eitthvað? Ég held að séu bara í bæði, sko. Og það sem var eiginlega skemmtilegast samt við te og kaffi var að þau hafa verið mjög gjörn að koma í viðtöl. Ekki mjög gjörn, það hafa dottið inn í viðtöl gegnum árin. Og þau eiginlega nefna alltaf markaðshlutdeildina sína, þannig að það var í rauninni hægt að segja, sko, þau upprunalega byrjuðu að vera bara að selja á kaffihús og enginn vissi að því. Svo voru þau komið 50% hlutdeild, minni mig, nei þau voru með 50% hlutdeild á þeim markaði, 27% núna í neytendapakningum. En það er svona eins og þetta, hvað getur maður sagt, þessi retail strategy, hafa við aðeins einhvern veginn bakkfærað og mikið expansion á einhverjum tímpúti. Ja, bara fyrirtækið þurfa stundum að gangi í gegnum svona einhverja breytingar, getur ekki sagt það? Jú. Það er náttúrulega vart alltaf að vera aðlagast þessum markaði og hreyfaði í takt við markaðin. Já, akkurat. Hlaupa hraðar eins og sumir myndir segja. Já. En svo er þetta líka eins og þú varst að segja áðan með þarna hefur alltaf áhugjur þegar menn eru kannski að expanda á hratt. Já. Þau hefðu betur heyrt í þér 2015-16 þegar þau voru kannski að expanda á hratt, sko. Já, en þetta lítur ágætlega út hjá þeim í dag. Hugsa kjölfestuna. Já, akkurat. Það var svona þessi kjölfestu sjónamið í fjárfestingum og rekstri. Sjónamið, já. Þetta er skemmtilegt orð. Við kannski tökum þetta inn í orðabók Pingjunar. Er til sem sagt, kjölfestu sjónamið. Að finna þennan kjölfestu sjóð sem þú vorst að... Já, við viljum kjölfestu fjárfesta, sko. Já. Eins og í Íslandsbankaútboðinu, þar viljum við hafa alvöru kjölfestu. Algjörlega, án þess að væri efnahagur þessa landsengin. Já, við hefum svolítið fundið hann í lífeyrissjóðunum. Það hefur verið duglegið bara að kaupa og eiga bara í 40-50 ára eitthvað svo leiðis. Já. Þannig að þetta er þetta bara, hún er bara farin að bulla eitthvað. Þannig að ég er
Þú veist. Heyrðu, ok, næsta. Já, næsta var hérna Brauð og Kó. Það var þáttur 7. Það var Brauð og Kó og hvað var það aftur hérna hjá þér? Að þú skulle ekki vera með þetta hérna fyrir fram að þig. Já. Brauð og Kó löður. Já. Það var löðrið. Sko, máli að Brauð og Kó, sko, mér fannst það svona smá sorgasaga, sko, allavega út frá ársendingnum 2020. Ég var rosalega ánægð með innlegnina í þér í þeim þætti. Já, þú bara sagði þér svolítið svona hvað þér fannst. Ég til dæmis er með Brauð og Kó hérna í dag. Já. Mæti með það, sko, og er mikil aðdáandi. Já. Og mér finnst leiðilegt að sjá, sko, að sé einhver hérna rýrnun hjá þeim. En, sko, til að byrja með, þá var náttúrulega skammtíma greiðsluhæfið bara lélegasta sem ég hef séð í minni yfirferð. Já. Og Ebindan, hún hefur farið stígfallandi með árunum og sko, en samt sem áður þá hérna borgaði bestu launin af minni yfirferð, sko. Já. En svo er það náttúrulega með Brauð og Kó, eins og ég segi, sorgasaga, þau byrja náttúrulega rosalega vel og þetta er það er rómantík í kringum þetta. Þetta er strandveiði sjómaðurinn versus stórútgerðin, sko. Já, þetta er doldið þannig. Svo verður þetta svona full corporate eins og ég tók einhver tíma fram í þættinum, sko. Eins og þú nefnir, sko, þú veist, þú náttúrulega talar lánin, en fyrir mér, sko, þegar ég sé svona stað, þá hugsa ég sem er í svona fast growing, þá byrja ég að hugsa på svona, að nú er bara spurning hvenar sko, hákallanir kom í þetta, sko, og fara að bítast hlut, sko. Hérna, en svo voru þau með hæsta skuldahlutfallið og... Já, þetta voru mikla skuldir. Já, mikla skuldir og hérna, en það var nú samt lítill fugl sem hvíslaði því að mér að reksturinn hafi eitthvað rétt úr kúntnum 2021. Já. Sem er vel og ég fagna því. Síðan var hann hérna, hvað heitir hann, Gústi Bakari eða eitthvað sem að, heitir hann það ekki? Jó, Gústi Bakari. Hann er núna komin í Baka. Já, Bankastræti. Ég á reyndar eftir að smakka það. Það er svona frumkvöðlega starfsemi, sko. Góða pítsur og margt skemmtilegt í gangi þar. Bráðsniðut líka, bakari á daginn, pítsastaðar á kvöldin. Þetta svona passar vel saman. Já, klálega. Og hann hafði svo sem líka bara samband, góð yfirferð. Já, og bent á að staðan er kannski ekki alveg slæm og við höfum rætt. Já. Að það væri alveg búið að vera að taka hans til og horfið til. Horfið til betri vegar. Betri vegar, sko. Þrátt fyrir að flest hlutvöld þarna fyrir eitthvað 2-3 ára tímabil sýndu. Já, þarna heyrið að markaðurinn er á tánum. Klálega. Er að hlusta. Já, við hefum verið að fá mikið af innanbúðar lofi og svona jafnvel leiðréttingum eða kannski svona skýringum. Já, akkurat. Það er flott. Herðu, já, og þú vart með löður. Sem er bara svona, fyrir mér er það drauma business. Ég ætlaði að spyrja þig í lokin, sko, en fyrir mér er þetta drauma business. Þau eru að gera það sem að Paul vinnur minn sagði sinni. Ingu, you have to get into a business to make money while you sleep. Já. Og með þessa sjálfsafgreiðslu vélar, og ég tók eftir í gær, ég var að keyra brautina. Það voru svona 40 bílar í röð að komast inn í löður. Í sjálfsafgreiðsluna? Já, sama í Smáralind. Ég held að fyrir fólk í rekstri þá er þetta beautiful. Já. Náttúrulega keypti nýlega bíl, Golf Station, komið sér á bíl og ég get ekki beðið eftir að fara þarna, sko. Já, þetta er geðveikt. Bara ótrúlega gaman, sko. Þú veist, þetta er bara, við erum ekki með Disneyland, en farðu með krakkan aftur í. Já, ég fer hugsanlega á eftir, sko. Já, það er alls konar litur á sápunum og það er þarna einhver blástur og þetta er allur pakkin. Já. Við þurfum ekki Disneyland, við höfum löður. Já. En, já, og þú veist, rekstrartölunar bera þess alveg merki að þessi business gengur jafnvel og við ræddum 27% EBITDA-hlutfall og... Já, það var einhver margína þarna á sig. Já, taka þátt í breytingum og svona eru orðin svolítið sjálfvirk og flott. Já, akkurat. Og náttúrulega komin í eigu Skel fjárfestingafélags. Já. Sem á líka Brauð og Kó. Já, það er hóf hjá þeim á næsta tungli. Já, klárt. Hvað, þeir eru bara að hækka um ykkur 70% eða eitthvað núna bara á mjög stundum tíma? Já, það... Ég var nú bara að ræða þetta daginn, þannig að einmitt og... Í föstudagskaffinu, já. Það er margt áhugavert í gangi þar. Já, akkurat. Herðu, svo var það 8. þáttur. Já. Og þar vorum við með Blöss og Sóma. Já. Og þetta er í rauninni þáttur sem að ég sjálfur satt bara á í 7 vikur, sko. Þú vildir eiginlega byrja á Blöss. Já, ég ætlaði að byrja á Blöss, en svo hugsaði nei, ég ætla að vera að koma með smá svona kjarna inn í þáttinn, sko. Já. Einhverja diehard fan, sko. Og og það virkaði og orðið var fljótt að berast út eftir það. Og
Þetta mest okkar vinsælsti þáttur. Mest hlustaði þátturinn ekki, jú. Og ég held að, þú veist, svo sem þarf engum fleiri blöðum það að fletta bara. Hún hugsjónamanneskja sem hlær í dag og á morgun jável líka. Bara fáránlega miklu peningar sem hún að hala inn þarna. Og líka bara endalausi vaxtamöguleika líka einhvern veginn, sko. Við erum maskínu óð hérna á þessu landi. Já, þetta bara ekki. Ég hef líka hlusta á viðtölu við hana, svona vísvegar, og hún rosa fyndin típa, sko. Já, ég er mjög gaman að... Ég þyrfti hún bara gerði í blöss í viðtal, það var pæling, sko. Það er líka það sem er við hana svona út af því að hvað hún er opin. Ég held að fólk bara svona finnist að tengjast henni út af því að hún er ekki bara lokuð business-kettling, sko. Hún er bara að tjá sig ups and downs og hún er einhverju tengingu, þannig að bara nokkuð flott í alla staði þetta Blöss Empire. Hinn mennski frumkvöðl. Já, algjörlega. Ætti hún að vera hinn íslenski Elon Musk? Já, frekar en Daniel vinnur okkar. Það er spurning. Já. Getum kannski spurt að því bara. Sómi fyndið, ég var í lyftunni heima í gær. Rekst á mann sem er markastjóri Sóma. Já. Nei. Jó. Það er þetta risastórt. Já, og hann sagði ef þú talar einhvern tímann aftur svona fyrirtæki sem ég vinn hjá, þá skíti ég í póstkassan. Nei, hann gerði það nú ekki. Hann rósaði okkur bara fyrir þáttinn. En opni reikningar, Sómi. Heyrðu, ég held að það sé margt gott í gangi þar. Magna með hvað við höfum sko kynnt okkur lítið, bara alltaf nefnt okkur á nafn hérna, að hann hafi bara átt að segja á að þú værir þáttastjórnandi. Já, ég veit ekki. Náttúrulega reyndar kom hérna einhver klessu mynd á okkur inn á MBL. Svona markaðstjórar eru líka glöggir, sko. Já. Þeir vita alveg hverjir eru að syngja hvaða söngva, sko. Já, þeir eru með eyru út allt, sko. Heyrðu, nú gerði ég eitthvað vitlaust. Ég er alltaf komin inn í heilbrigðisstofnun Vesturlands. Og samt að skoða Sóma, þetta er alveg einhverju uppæði. Þau hafa til dæmis örugglega verið að kaupa Sóma heilbrigðisstofnun Suðurlands. Þið áttu ykkur á því, sko, þannig eru peningarnir líka, held ég. Já, heyrðu, við eigum alveg eftir að taka eitthvað svona inn á heilbrigðiskerfi. Hvað var þetta mikið? Þú varst búin að summera þetta upp, Jakob. Voru ekki einhverja 6 milljónir? Nei, það var bara borgin, sko. Já, bara borgin? Já, ok. Þau voru ekkert, ég held að Reykjavíkurborg sem miklu meira, það var einhver ráðuneyti, bara einhverju 100 skallar að fara í einhverja Sóma. Maður getur nú ímyndað sér það að þeir séu hérna reglulega á borðum, á fundaborðum, sko. Já. En þá spyrum við þessi einmitt, sko, þessar ríkisstofnanir endilega að spreða? Þeir kannski bara styrkja góð fyrirtæki? Já, svo það. Þetta er náttúrulega... Ég hugsaði bara þessi peningar eru að fara aftur inn í kerfið, sko. Ég dottin inn á... Þetta er einhvers konar grunninnviðir, samlokurnar, hérna, Sóma. Ég er ekkert að ljúga, heilbrigðisstofnun Vesturlands ber höfuð og herðar í Sómakaupum, sko. Og þetta er allt 31. desember 2020, sko. Já, það er bara eitthvað greiðið til loka árs. Já. Það gætir þetta verið, ég veit ekki, það er að úða í sig þarna roast beef og rækjusamlokum, sko. Hvað er þetta hávar fjárhæðir? Þetta er reyndar ekki mikið, sko. Þetta eru... maður á ekki að reikna þetta í beinni. Þetta eru... Heyrðu, jú, shit, þetta getur verið dágóð fjárhæð. Nefndu nokkra tölur bara. Sko, núna er ég komið með 50 færslur á síðu og þetta eru 50 síður. Nei. Og hérna er dottin inn á Landspítalann bara hérna... Þetta djókað? Nei, það er ekki bara ein stofnun, samt. Nei. Herru, ég ætla bara að sækja þetta í Excel. Ég verð með þetta í lok þáttar. Síðan er þetta oft sko Landspítalinn, ríkiskattstjóri, lögreglan. Já. Allir í Sómanum, sko. Já. Þeir búa vel að það er allir þessi grunninnviður í... Fáum ekki nóg að þessu. Ég er að segja, þetta er bara svona grunninnviður í íslenskri matamenningu. Það er bara Sómasamloka með rósbíf og... Hver er það saman? Er þetta einhver mannauðstjóri sem er bara, við þurfum að fá smá Sóma hlaðborðinu og að fundi? Þetta er svona top of mind hjá mannauðstjórunum. Var búið að græða Sóman eða? Við erum að fara yfir ekstra skýrsluna hjá okkur og starfsmannamálinn. Við ætlum að vera með hlaðborð frá Sóma með dæl út bara 200 kalli eitthvað Sómavislu. Allir sáttir. Sómin, ég er að vera komið með þetta. Það stendur fyrir sínu. En það bara gekk vel hjá Sóma. Við getum eiginlega bara... Já. Það var bara mjög flottir. Varstu með einhverja tölur? Þetta er 51 miljón. Nei. Árið 2020 sem að... Hvað er það í hlutfalli af heildartekjum þetta ár? Það er nú reyndar ekkert sérstaklega hátt. Þau veldu náttúrulega hérna... Það er samt bara á einhverja fundi, skilur. Já. Á vegum ríkisins. Fjandinn hafið það. Þau voru að velta 2,4 miljónum 2020, þannig að 53 miljónir. Já, það er samt alveg 2% eða eitthvað, ég veit ekki. Já, mér finnst það flott. Já, vel gert. Gott hjá ríkinu að styrkja við þennan grunninn við íslenskri matarmenningu. Herðu, 9. þáttur. Þar var hérna vinur okkar Hlal hjá Mandi. Já. Hann fór mikinn þar og leigubílstjórarnir hjá Hreyfli.
og svo við tala fyrir mig bara, þú veist, með Mandi, þetta var alveg svona fastegna brask, þetta einhvern veginn á góðri leið með að verða einhvers konar fastegna veldi. Já, þetta bara skel, sko. Já, bara næsta skel. Þetta sko, þau greiða aldrei út arð og þetta fer bara allt í fastegnir, bara fastegn ofan, sko. Svo var náttúrulega þarna, var eitthvað vesen líka yfir kvartað yfir þeim í fjölmiðlum, sko. Aðrar Já, aðri veitingastæðir á launahlutfalli. Þetta launahlutfalli að það væri alveg rosalega lágt. Var eitthvað verið að í að það var verið að greiða undir borðuð. Já, það var svona einmitt verið að í að því, sko. Ég neita að trúa því. Já, við erum hlutlausir hér. Ég hef ekki séð neina sannanir fyrir þessu rókurði og hann hefur ekki Mér finnst þetta bara virkilega flott fjárfestingastefna Hann hefur allan ekki tjáð sig þetta ofinverlega en gengur þetta inn í kjölfestu? Já, þetta kjölfesta og ég meina, hann þarf ekkert að tjá sig þetta ef einhver spyr bara, hvað í gangi hérna? Það segir, líttu á þetta hús, ég á það allt besta staðið í bænum, ég á þetta Já, hann á þetta, hvað heitir þetta? Veltusund, hann á þetta bara, hann á bygginguna. Já, það er rosalegt. Getur þú staðfest, þetta sama á Alibaba, eða þú veist, þetta sama? Nei, þetta ekki það sama. Nei, þetta Það voru einhver rifrildi þarna á milli einhver tíma, einhver erjur sem ég kann ekki að útskýra, en þeir eru komir þar sem að Shooters var. Kampavinsklúbbur. Já, Alibaba þar, já? Í Austurstræti. Ég var að labba þannig. Alibaba, já, þú varst mikið þar. Nei. Þetta við hlýðin á enska, eða ekki? Jú, já, ég sá þetta bara í gæra akkurat þegar ég var að labba. Þannig að þeir eru alveg, ég held að þessi í Spönginni líka og eitthvað. Þeir eru alveg... Þeir eru í Hamraborg, já. Alibaba, sko. Alibaba, já. Því að það kom nú fram eins og kennitalan hafi verið farin undir þar. Þetta var tekið til gjaldþrotaskipta vissulega. Já. Og en það, bara eins og mörg góð fyrirtæki. En það gerist til plöss í byrjun og sjáum hvernig það endaði. Við sjáum það, sko. Þetta bara svo nauðsynlegt eins og góðu lyklaborð að geta ítt á reset á til. Sko. En annars var Mandi náttúrulega bara allar tölur stórfínar. Já, bara bílaður ekstra. Það var keyptur hann frábær vinnubíl fyrir 6,3 milljónir meðal annars. Já, það var góðu vinnubíl held ég. Hann örugglega kannski að keyra í einhverja ríkistofnanir eða eitthvað með einhverju ekki sjá hvað halal eða hann alveg búinn að vera að færa einhvern hummus inn í einhverja Já, byttu fyrir þér. Það var nú, já. En ég held að segja ekkert svona. Þetta var 16 færslur. Já. Skoða þetta eitthvað í morgun. Já. En en annars bara, þú veist, ekkert ekki meira það að segja, flottur rekstur bara og eins og ég segi, bara það verður gaman að sjá hvernig hann mun standa sig í fastegna raskinu, sko. Heyrðu, þetta áberandi stóra pantanir sko, í Sóma. Já. Ég elskar að við getum þetta svona þema í þættinum. Þetta náttúrulega alveg stórmerkilegt, sko, að þá voru meðal pantanirnar svona, ég þyrfti nú kannski bara að taka það saman, allavega segjum bara 20-50 skall. Þetta nær undantekningarlaust 120.000, 175.000, 141.000. Það miklu herra average order value greinilega. Já, þetta bara eitthvað svona mjög mikið af hummus. Já, þetta bara þeirra atvinnuvi og nýsköpunarráðan. Extra hummus! Spicy. Já, þetta mjög spicy, sko. Djöfull það flott. Heyrðu, við þurfum að benda á þetta. Þarna kemur vinnubílinn inn sem að þið voruð mitt að velta aðeins fyrir ykkur. Ég held að þetta vinnubílinn sem að fara með góðu pantanum þú veist, þetta dýr bíl, hann kemst hratt á milli og tekur mikið plás. Það er nokkuð ljóst, sko. Fer upp sæbrautun alveg bara. Þetta með lögregluradar og öllu, sko. En Mandi bara, þú veist, það var, svona gott ef ekki minn annar uppáhalds í þessari serju. Já. Hvað var næst? Þannig að þetta var Mandi og... Já, Flatey og Mandi svona, og Blöss kannski. Þetta svona erfitt að gera upp á milli þessara þáttar, sko. Já, og ég var með Hreyvill í þessum þætti. Já, Hreyvill. Og þú fjast nú einhverja skammir í hattin eftir þann þátt. Já, ég heyrði að veri hringt eftir fréttina upp á Mokka. Einhverju leigubílstjórar, 1 eða 2, alveg tjúllaðir yfir að varum að segja að Hreyvill væri með þunga pingjur því að þeir eru náttúrulega með, eða Hreyvill sem félag er með 500 milljónir í handbært fé en þessi leigubílstjórar vildu meina að þetta væri bara þvæla, þetta væri bara þvættingur og þetta væri samvinnufélag En ég skil ekki ef þetta er samvinnufélag sem er reyndar bara ákveðin tegundafélögum sem að væri alveg ákveðart að kama eins dýbra í, sko. Akkurat. Er ekki eins algengt og þetta var, sko. En geta þær ekki greitt þetta út
eitthvað að einhverju leiti eða? Sko, ég bara, maður þurfti til að kynna sér að betur. Mér myndi samt að vera einhver svona... Það einhverja strangari reglur. Já, ég held það sko. Ég ekkert svona eitthvað basic EHF. En ég meina sko tölurnar hvað þetta varðar ljúga ekkert sko. Ef við náttúrulega skoðum mitt speciality sko, skammtíma greiðsluhæfið, enn og aftur. Þá eru þau að hafa... Þau eru með besta skammtíma greiðsluhæfið á öllum félögum sem við tókum fyrir. Bara með höfuð og herðar yfir aðra. Já, bara höfuð og herðar, 3,58 veltufjárhlutvall. Það er bara ekkert rá. 3,43 í lausafjár og sko þarna prófaði ég að taka reiðufjárhlutvalli og það er 3, takk fyrir. Já. Það er nú margt misgott komið út úr okkur. Já. Þessa 10 þætti en að það að segja að þau séu með þungar pingjur er ekki eitthvað slæmt sko. Nei. En það er greinilega alveg bannað samt. Já. Það er hiti. Það var hringt upp á mokka bara. Já. Hvað voru það að segja það? Það er greinilega hiti núna í þessari stjætt eins og við kannski ræddum í þættunum. En ég er með 2 slempi úrtök hérna og sko það hefur verið greiddur arður til minnihluta í samstæðinu 2015 er 1.650.000. Ég get alveg skilið það að hann sé pirraður yfir að sé ekki arðgreiðslur, hann örugglega tekur ekki eftir því inn á bankabók þegar þetta er í eigu svona margra að fá 1,6 milljón. Hann örugglega að fá okkur 15 áskall sko. Einmitt. Síðan voruð þið með þarna svona skemmtilega special eða ekki? Jó, First North. Það var stórt sko. Ég mitt hjó eftir þessu daginn eftir eða hvað það var að SS hefði hrunið hann 10% bara. Einmitt. Það var skellur. Fólk greinilega tekur ekki mark á okkur. Nei. Sem betur fer kannski. Ég held að klappir hafi nú ekki hreyfst. Nei. Þetta er nú svolítið svona rólugumarkaður. Já. Það er óhætt að segja það allan með SS sko. Það er líka sko, það sem er svolítið skrítið, manni finnst sko, þetta er svona eins og svolítið síesta markaður, það er svo lítil velta. Já. En samt velja svona spennandi fyrirtæki sem að byrja þarna frekar en First North. Já. Þetta ætti raunin að vera að þú ert að mægreita af aðalmarkaði yfir á First North til að fara í einhverja síestu. En þessu er öfugt farið sko. Já. Þetta er svona markaður, ég skil ekki alveg hvernig svona markaður virka nákvæmlega og svona, ég hef ekki þess að sérþekkingu í þetta. Nei, þarna er vandamáli sko, það er ekki viðskiptavakar þarna, svo kallaðir, sem eru þá bankarnir og eru svona að halda veltunni gangandi á bréfunum sko. En það er á hampiðanum með viðskiptavakar? Já, en þú veist, það eru einhver fyrirtækinn en SS er það ekki að því sem ég næst kemst sko. Já. En þú veist, með SS, það er svo sem, eins og ég segi, það var bara síðasti ársækninga þáttur hérna hjá okkur og ekkert svona mikið neitt meir það að segja. Þau eru þarna með einhverja lóðir sem að mér fannst áhugavert. SS, eiga slatt á lóðum hann í kringum Selfoss og þar. Já, spennandi. Og það má nú alveg áætla á næstu árum að Selfoss fari nú að expanda eitthvað, sko. Og þá geta þessar lóðir ríkhækkaði verði, sko. Já, ég held að þetta sé bara mjög góða regnir. Já, sammála því. Já. Yngvi, þú varst með hvað? Klappir. Já, klappir, þarna, já. Þú veist, það hefur ekkert nýtt borið á góma, þátturinn er fresh. Já, ekki nema bara, þú veist, það sem komir inn upp úr krafsinu, ef við förum að spá í þessum styrkjahlutvöllum. Já. Og ég er svona doppeltjekkaði eftir þáttinn, hvort einhver önnur fyrirtæki væri á svipuðu meiði. En hæsta sem ég sá var 23% af tekjum. Þess að við vorum langsamlega hæsta, þarna... Já, styrta hlutvöllin, þannig að það var svona eina sem kom upp úr þessu sko. Já. En náttúrulega staðsett þannig á biluðum markaði að það gæti bara einhver umhverfis sjóður frá Frakklandi keypti á 10 milljarð á morgun sko og skítsama hvort að þau sé að tapa peningi ekki. Það er mitt sko. Þau eru bara með hugbúnaði sem þarf til að plugga á milljónir notenda. Það veldur alltaf á þessum framtíðar möguleikum sko. Akkurat. Sem að menn eru tilbúin að taka inn í jöfnuna á verðmati sko. Já. En já, þá erum við búin að fara yfir þessa 10 þætti. Þessa fyrstu seríu. Þessa fyrstu seríu hárrétt og þá held ég að sé nú ekki úr vegi annað en að fara yfir viðurkenningar. Já. Þetta er uppskeruhátíð. Akkurat. Og þar eru veittar viðurkenningar. Bara svo góður í árshátíð. Já, eins og góður í árshátíð. Og það er náttúrulega að plugga. Þú ert ekki árshátíð. Já, jú, þú tekur að þér allt. Jú, ég er alltaf að skemmta. Já, skemmta. Fyrir fyrirtæki. Já. Bara, þetta er allra handa. Já. Þetta er allra handa. Allra handa? Já, það er slagur okkar hér, það er allra handa.
og takk fyrir í dag. Ég held að þú ætlar að hafa plöggið eitthvað lengra. Nei, það þarf ekkert ég ekkert að stressa með því. Nei. Hann fullbókaður. Nei. bara ákveðin kjölfesta. Það var ekkert búið að ræða neitt plögg hérna, en bara gott að koma því að og ég bara get tekið undir það. Ég hef síðið bregða fyrir og ég hef mjög gaman að þér. Takk fyrir. Þannig að bara verðið þér að því. Við byrjum núna á, við ætlum að byrja á bröskurum, fyrstu seríu. Já. Braskarar. Ok. Og hér held ég að það sé nokkuð augljóst að vinningurinn hér hlýtur hlal hjá Mandi. Já. Er það hlal eða halal? Sko, halal heitir fyrirtækið, hann heitir hlal. Já, ok. Og hann á þarna fyrirtækið Mandi og hann er einhvers konar braskari bara held ég af guðsnáð. Já. Er þarna með þessa fasteignir og annað. Og kaupir þessa góðu sendibifreið þarna fyrir 6,3 milljónir króna. En sambjóin, eru þau ekki... Eru þau einhverju braski? Nei, mér langaði bara svona, það sé ekki allir sammála, sko. Já. Já, þannig að bara til hamingju hlal og Mandi fyrir þessi velun, með þessi velun. Því næst er það tekið per starfsmann. Já. Og... Yngvi, þú veist ég held þetta að vera nokkuð áberandi sigurvegari. Nú er ég ekki með lokaskjali frá þér, þannig er ég ekki með allar stölu frá þér. Nei, en þetta er nokkuð afgerandi. Tekið per starfsmann, hvað var þetta mikið? Þetta er slippfélagið. Þetta er slippfélagið og þau voru með 52 milljónir. Já, takk fyrir. Per starfsmann og bera í raun... Nei, ekki alveg kannski höfuð og herðar, því að Jó Útherji var þetta með 49. Já, með 49, það er heldur magnað. En já, 52 milljónir sem er bara hæsta sem við höfum úr þessari fyrstu seríu. Já, til hamingju slippfélag. Yes, og svona til samanburður fyrir hvað er lægst, þá er það Hjallastöfnan með 10. Já. Sem er svo sem kannski eðlilegt. Já, það er einmitt. Við skulum ekki ræða þessi leikskólamál meira, sko. Herðu, það var álagning fyrstu seríunar. Það er Omnum. Já, komast upp með... fínustu álagningu. Já, 30 eitthvað prósent. Já, og hérna skautum við fram hjá þjónustöðaðilum eins og Hreyvill og Hjallastefnan sem voru og löður í rauninni, sko, sem eru ekki beint að kaupa vöru og selja. Nei, þetta er svona meira þjónustan, sko. Já, einmitt. En já, til hamingju Omnum með það. Já. Það er það bjartasta vonin. Og ég ákvaði eiginlega bara að henda því á Blöss. Já. Einfallega vegna þess að sko hún hefur verið að núna gera sína eigin vörur, hef ég heyrt, og þú veist, svo einhvern veginn eins og ég segi bara, við erum maskínu óð þjóð, sko. Já, hún er svolítið svona algjörlega búin að sanna sig, en það er samt eitthvað svo mikið eftir, held ég, sko. Já. Ég held að hún sé að fara að tvöfalda þetta bara mjög fljótlega, sko. Já, akkurat. Kem hann ekkert óvart. Ég geti vel trúa því, sko. Eina sem að ég vildi mótmæla þarna er sko með bjartasta vonina, ég er orðinn alveg hrikalega hrifinn af þessu hérna, hvað getur maður sagt, þessu projekti hans Lal. Að byrja í kebab, komin í real estate, komin í fasteignar, sko. Hver veit nema hans hefur bara orðin stærsti Bitcoin-eigandi í Íslands eftir einhver ár. Að hann fari bara að láta hverja krónu sem kemur í kassan í Bitcoin. Ég er nefnilega samlegaður þar, sko, ég er langt spenntastur fyrir þeim áformum sem þar eru, sko, sem fasteigna áformum. Þannig að ég er svolítið þar líka, en ég teka alveg svona ágætlega, þú veist, Blöss er alveg vel að þessu komin. Já, klálega. En hlal, verðt að fylgjast með hún. Það er eitthvað projekt í gangi eitthvað í gangi sem að mun koma på yfirborðið setna. Hann mun taka yfir fasteigna leikinn, sko. Ég hef engar ágjör að því. Herðu, EBITDA framlegð í boði Dominos og hér er eiginlega bara, erum við að fara bara eftir tölunum og þetta er löður. Já, við erum náttúrulega fyrst og fremst að fara eftir prósentunni. Já. 27% EBITDA hlutfall. Sko. Og það er náttúrulega má að sjálfsögðu að mestu leiti bara rekja til, sko, þá væntanlega, sko, bara minni launakostnaðar eða, þú veist, því að þetta er alltaf sjálfvirt hjá þeim. Sko, ef ég manda rétt, þá erum við alltaf búin að vera hagrað í rekstrinum. Þetta er ekki búið að vera 10 ára samfellt saga af peningaprentun. Nei. En síðustu ár, 5 ár, hafa verið alveg hrikalega góð, sko, og þau hafa gott upp úr krafsinu. Þannig að bara til hamingju löður, það er eiginlega ekki tækt að debeita þetta neitt. Þetta er bara tölur að tala sínu máli hér. Akkurat. Það eru svo laun per starfsmann. Það er tala tölur einnig sínu máli og það eru klappir.
En svo er spurning, var það adjusted? Já. Var það adjusted laun per starfsmann eða var það bara laun per starfsmann? Ég reyndar getur verið að Hreyvill séu hærri eða? Er það? Ég held það. Þú ert með þetta? Sko Hreyvill er með 906 og Klapp er 854. Já, ok, þá er... Það er í rauninni Hreyvill sem er með hæstu meðalaunin. Þú verður stjagsettur af Hreyvilli. Það er einhverju bara að ringja í Moggan, Kjarnan, Vísi og hvað þetta heitir. Þú er að fara að ljúga við séum launahesta stjættin hérna. Getur við ekki bara að gefa blöss þetta eða eitthvað bara. Ok, þannig að það er Hreyvill. Heyrðu, nei. Nei, hvað ertu komið með eitthvað meira? Akkur skrifuðu niður Klappir. Omnum er með 957. Já, ok, þannig að það er súkkulaði faktur hérna. Omnum. Þetta er flott fyrirtæki. Erum við með sikkert skjali í gangi? Já, greinilega. Já, heyrðu, en þá gerum við bara 3-2-1. Þetta var rétt að raða Klöppum í 3. sæti, Hreyfli í annað og Omnum. Hæstu laun. En já, til hamingju með það Omnum. Yes. Þá er það skammtíma greiðsluhæfis kennitöluvelunin. Og þau eru að sjálfsögðu í boði prófnefndar viðurkenndra bókara. Já. Og það er eins og ég nefndi á hann, Hreyvill. Glæsilegt. Og nú erum við ekki beint að styrkja stöð okkar hérna gagvart Hreyfli, því að það verður nú eflaust einhver símtölin hérna eftir þetta. En samkvæmt okkar upplýsingum og samkvæmt bókunum þá standaðu bara þokkalega vel á svona flestum vístöðum. Þannig að við skulum bara einmitt vona að við verðum ekki stjagsettir hérna í lok þáttar. Svo er það Gírunin. Já. Gírun fyrstu seríu, Bíkjarnar. Besti vinur Binna í bankanum er? Já, og hún er að sjálfsögðu í boði Binna í bankanum og það eru títnefndir Sambíó. Já. Og Brauð og Kó var þarna eitthvað að svona rétt að sleikja 100% hlutfallið en Sambíó fer þarna í rauninni yfir eða ekki. Þeir eru með neikvæð eiginfjárstöðu. Jú. Já. Og þau eru gíruð. Þau eru vel gíruð. Þarf ekki, já, sem er vel, já. Það þarf ekki alltaf að vera að henni slæma. En þau hljóta þessi velun hér í dag til hamingju Sambíó. Herðu, svo er það fasteignakaup í boði Payday. Og þá komum við enn og aftur og það er hann Hlal, vinnur okkar, hjá Mandi. Og ég verð bara að taka þetta fram sérstaklega því að hann kaupir þarna fasteign á 59 milljónir og selur á 90 og þetta er á milli ára. Já, það er rosalegt. Þannig er hann að hafa bara 53% ávöxtun upp úr krafsinu. Ég eiginlega skil ekki hvernig hann fór að því. En við látum það líka milli hluta. Þetta er bara fasteignamarkaðurinn í dag. Já. Það fer inn á réttum tíma. Þetta eru bara orðnir einhvers konar veltufjármunir. Já. En svo er það bara síðasta síðustu velunin sem við veitum hér í dag og það er peningaprenntvél Pingjunar fyrstu seríu í boði Seðlabanka Kópavogs. Kannski gott að minnast á það að við tökum upp alla okkar þætti úr Seðlabankanum í Kópavogi. Jú, rétt. Og það er Lindex og menn mega að debeita þetta. Ég segi Lindex, við vorum búin að ræða þetta eitthvað. Þau eru náttúrulega búin að greiða út $0,5 milljarð bara frá upphafi og högnuðustum hreinn hagnaður upp á 200 milljónir árinu 2020 En síðan eru aðrir sterkir við vorum, náttúrulega erum með þetta blöss og svona sem eru komin stittra. Slippfélagið svolítið öflugt líka svona drullu öflugt. Það eina ástæðan fyrir að við hendum þeim ekki þarna er að þeir hafa ekkert verið að pumpa út arði Nei, mitt. Þannig að já. Kannski gera eins og Hlal. Þau munu allt í hennu dæla í einhverja byggingu bara. Kaupa eitthvað glerhísi bara. Þau eiga nú einhverjar fasteignir, var það ekki? En það er einhver spurning hvort að við sjáum þau bara þarna við Hafnarbakkann við hliðin á Landsbankanum. Fljótlega, bara í nýrri byggingu. Já, það verður spennandi að sjá. Já, það verður spennandi að sjá. En þá er þetta bara svona nokkurn veginn upptalið hérna hjá okkur. Yngvi, þú ert nú búin að vera í tölvunni eitthvað? Já, ég var bara að reyna að verify eitt sko. Þú ert ekkert með einhverja djúsi upplýsingar? Nei, því miður sko. Bara, þannig að þá svona má bara segja að þetta sé upptalið og bara líf og fjör í fyrstu seríu. Já, það ekki. Og þú sem hlustandi, Jakob, hafði gaman að. Já, mjög ánægði með þetta og það er spennandi vegferð framundan. Já, fráfarandi leikstjóri í fyrstu seríu. Já. Það hafa ekki margir vitað af því. Nei. Ég hef leikstýrt þessu. Já. En þannig að
Hvað segirðu? En varstu með einhverja tölfræði? Eigum við ekki eftir að fara yfir Já, tölfræði herri, við vorum búin að lofa því. Ég ætla að fara inn á það bara núna. Bara svona örsnögt. Já, bara örsnögt, bara til að fara yfir heildar hlustanir á fyrstu seríu. Og það standa núna eftir þessa 10 þætti í 11.647 hlustunum. Já. Þannig að við, eins og ég segi, þetta margfalt það sem við lögðum upp með í byrjun, sem voru 3.600, töluðum 1% Íslendinga. Já. Við vorum reyndar ósammála það, en voru ekki hærri tölur á Apple? Já, það náttúrulega mismunandi hvernig þetta talið. Maður náttúrulega, Apple segir 18.000 og eitthvað núna. Þannig að við erum í rauninni með 37.000 hlustanir. Ég bara veit ekki hvort þetta taki mið af... Það er að tala svona cirka 40.000 hlustanir. 42.000 hlustanir. Hálfgert klúður hjá mér að vera að taka bara þessi tölu, því að, þú veist, Apple segir 18.000 og það diffrar á milli bara veita, Þetta bara... En við viljum... bara 50.000 hlustanir. Við viljum halda hlustendum upplýstum og hafa gagnsæið í fyrirrúmi. Þannig að en það búið að vera mikill vöxtur núna og við ætlum að halda ótröðir áfram. Já. Og það verður ekkert gefið eftir. Við langar líka bara að þakka þeim sem voru með okkur fyrst seríu. Já, öllum styrktaraðalum. Joe the Juice, Dominos, Rentaparty, Keldan. Einhver halda með okkur áfram, aðri falla frá. Og nú kemur Payday inn. Payday eru mættir. Og von á fleirum. Fleiri á leiðinni. Þannig að já, ég held bara þetta sé komið hjá okkur í dag. Jakob Birgisson, kæra þakki fyrir komuna. Já, gaman að fá þig. Geggjaður fyrir mig. Já. Og við bara óskum þér velfarnaðar í öllu sem að þú ert að fara að taka þér fyrir hendur núna. Já, takk sömuleiðis. Og með því þökkum við bara fyrir hlustun dagsins. Yes, takk fyrir. Kæra þakkir.